Cátedra Médica, hoy conversamos con el doctor Ángel González Medina. El tema de hoy, soplo cardíaco. Doctor Lafontaine, antes de irnos a la pausa, usted quería hacer otra preguntita de esas que usted sabe que son importantes. Adelante. Era sencillamente un comentario. Entonces, definitivamente, el estilo de vida y los hábitos tóxicos que acompañan este estilo de vida que impone el neoliberalismo a la mujer moderna, entre comillas, ese factor de riesgo más importante que está incidiendo en este tipo de patología. Entonces, ¿cuál es la frecuencia con la que está apareciendo este tipo de soplo? Bueno, soplos tú puedes tener hasta en niños que están en crecimiento, es importante, puede ser hasta un 40%. Hasta un 40%. A veces no son detectables, pero sí tú lo puedes detectar en la clínica, en la ecocardiografía. Hasta un 43% tú puedes tener fenómenos que van desapareciendo con la edad. Y en la medida que va creciendo, hay niños que son un poquito más acelerados que otros y eso también contribuye, pero tú puedes encontrar, eso va variando. Entonces, a la medida que va creciendo, va desapareciendo. Doctor, usted ha descrito lo que es el soplo cardíaco, nos ha hablado de los diferentes tipos, causas, el tratamiento. ¿Cuándo se opta por un tratamiento? ¿Cuándo aparece el soplo cardíaco? ¿Cuándo debe ser un tratamiento farmacológico? ¿Cuándo un tratamiento quirúrgico? Sí, bien, en realidad el soplo es parte de una patología, que es una expresión clínica, en este caso un hallazgo que tú haces, que normalmente lo que tú vas a buscar, qué asociación tiene con enfermedad estructural del corazón. Ajá. Entonces tú, en este caso, hay muchas veces no hay que hacer nada, dependiendo del grado de afectación. Por ejemplo, hay comunicación interauriculares que tú la descubres ya en un adulto. U otro tipo de defecto, incluso hasta veces defectos que tú dices, ¿cómo llegó a esa edad con ese defecto? Y no tuvo manifestaciones clínicas. Bueno, lamentablemente cuando llegan a esa edad y que ya se descubren, ya muchas veces hay que operar. La mayoría de estas lesiones estructurales se resuelven ya con cirugía. Por ejemplo, hay un caso que es la CIV, la comunicación interventricular, que es de dos tipos en su clasificación. Una es la parte muscular. Si la comunicación interventricular generalmente es pequeña, se tiende a cerrar. Contrario, por ejemplo, a la comunicación interventricular grande o la comunicación interventricular que se desarrolla en la parte no muscular del tabique interventricular, que esa no se cierra. Por eso los niños, cuando tú descubres que es una comunicación interventricular, y si es pequeña más todavía, tú dices, no, déjelo tranquilo, que eso se va a ir cerrando. Y hay otra patología que tú le puedes dar tiempo para que crezca entonces ya. Y algunas tú puedes pautar cuándo lo vas a resolver, porque no están repercutiendo. Ahora, cuando son muy importantes, pues sí, muchas veces hay que resolver. Incluso hay cardiopatía congénita de estas que ya se resuelven intraútero. Se aprovecha y se hace la cirugía. Eso es interesante, doctor. Sí. Son escasas, son raras, pero pues porque se dan cuenta que ya son cardiopatías que pueden repercutir de manera importante al nacer. Entonces se trata de corregir. No son todas, obviamente. Esto se ha ido desarrollando en los últimos años y aunque son escasas las probabilidades de que esto ocurra, pero esto ha ocurrido y se ha hecho. El otro fenómeno es que de acuerdo a las características del soplo, tú puedes determinar, y de los otros hallazgos que tú encuentres, la severidad del proceso y qué tan pronto tú tienes que intervenir o comenzar a dar medicamentos. Por ejemplo, hay niños que pueden manifestarse con insuficiencia cardíaca. Entonces, en lo que logra compensarlo y operarlo, le da medicamentos para sacar ese líquido que se está acumulando en los pulmones o mejorar la función cardíaca y que puedan crecer adecuadamente y desarrollarse. Doctor Lafontaine. O sea, cuando está hablando de intraútero, y esto es para que el público no entienda qué es, cuando el niño está en el útero materno, no ha salido, se le puede hacer una cirugía del corazón. Eso está excelente. Hay otros defectos que son como las comunicaciones interauriculares, el foramen oval. El foramen oval ya no se cierra tanto, a menos que se asocie con patología. El foramen oval es un orificio pequeño. Entonces, generalmente eso se estaba haciendo a partir del 2001, se cerraban por vía percutánea, con una sonda. ¿Cómo por vía percutánea? Sí, por vía catéter, a través de la vena femoral, se llegaba hasta allá.
Entonces allá cuando tú llegabas, expandía un balón, porque a veces el septum es muy delgado y puede estar perforado, como tú ves la tela de la carne, Ok. la telita de la carne. Entonces abrían y abren más, la verdad es que siempre abren más. Entonces ahí se mide, y tú lo puedes medir en el equipo, se mide qué distancia tiene. Entonces tú escoges cuál es el que le va a poner para que quede cerrado. Se llama Amplacer, el dispositivo, que es para el cierre percutáneo de comunicaciones interauriculares y foramen oval. Y conducto arterioso se hace también por esa vía. Entonces, ¿qué tú logras? Que tú cierras, pero en estos casos sí, las comunicaciones interauriculares pueden repercutir mucho, pero los foramen oval, si el paciente no tiene un estado protrombótico que pueda generar coágulos que se vayan al cerebro, por ejemplo, pero si se ha producido, tiene indicación para ser cerrado. ¿Por qué? Porque tú estás poniendo un dispositivo que es artificial, entonces en el futuro ese pacientito o ese paciente puede tener fibrosis en esa zona e interrumpir, producir cortocircuitos que puedan generar arritmia. Entonces hay que tratar la arritmia. Doctor, en el caso de esos pacientitos, los pacientes pediátricos con soplos cardíacos, ¿tienen alguna restricción? ¿No pueden correr? ¿No pueden hacer deporte? Háblenos un poco sobre esta parte que sé que es de interés para muchos Sí. padres. Como yo te decía, depende de la repercusión que tenga y de la condición. Hay condiciones que sí, que necesariamente habría que limitar los ejercicios. Hay otras condiciones que no. Que puede hacer su vida relativamente normal, claro, sin llegar, por ejemplo, a excesos. Las comunicaciones interauriculares generalmente se evolucionan bien y se le da un tiempo para resolverlas. Igual que las comunicaciones interventriculares, ya cuando son, por ejemplo, una estenosis pulmonar severa, a veces hay que operarlos muy pequeños, porque tú no tienes otra alternativa que mejorar esa situación y lo que puede ir empeorando. Por ejemplo, la tetralogía de Fallot, que tenía varias cosas, porque tiene entonces no solamente la estrechez de la válvula pulmonar, que la aorta está cabalgando, que tiene una CIB al mismo tiempo. Generalmente a esos niños se les hace una cirugía paliativa. Se le pone una fístula, una especie de... para que aumentar el flujo a nivel pulmonar, desaparezca el estado de cianosis o de color morado de la piel, y entonces se le hace una cirugía posteriormente, varios años después, para tratar de eliminar de todos los problemas. Recientemente vi una joven con tetralogía de Fallot que había sido operada. Ella está muy bien, a pesar de que todavía le quedan algunas anomalías o algunas alteraciones dinámicas que están presentes, y me tocó evaluarla porque se iba a hacer un procedimiento de colonoscopía. Y entonces, sin embargo, tú notas que una jovencita que ya es una mujer, 40 años, que tuvo poco desarrollo físico. Se quedó pequeña, aunque sus padres son de baja estatura, pero ella se quedó pequeña, delgadita. Y entonces tú te das cuenta que hubo un poco de hipodesarrollo en este caso. La esperanza de vida al nacer de estos pacientes es la misma que la población normal. Sí, en muchos pacientes sí, en otros no tanto, porque dependiendo de la severidad de la patología, y si tú no la pudiste corregir en su totalidad, hay patologías congénitas que son prácticamente incompatibles con la vida. A veces, aunque tú lo logres hacer algo, tú sabes que va a haber problemas. Pacientes que nacen con un solo ventrículo, porque el otro está atrófico. Entonces, se producen muchas situaciones. Algunos que nacen con miocardiopatía que ya es con una lesión estructural del músculo cardíaco, sobre todo con miocardiopatía dilatada. Esos son los más complejos porque no hay muchas cosas que hacer. Y esos están condenados a un trasplante si logran sobrevivir un tiempo. Doctor, ya llegando a los últimos minutos del programa del día de hoy, nos gustaría que la gente se quedara con algunas recomendaciones de hábitos que deben adaptarse estos pacientes a tener para evitar complicaciones. Sí, es muy importante, sobre todo aquí en este caso, empezando con las embarazadas, ¿verdad? Que deben evitar fumar, deben evitar tomar alcohol, así como exponerse a otras sustancias que pudieran ser peligrosas para el desarrollo del feto, así que tienen efectos negativos sobre el desarrollo del feto. Estar vacunada contra rubeola o cualquier otra enfermedad que pudiera repercutir. Y que si desarrollan cualquier enfermedad, siempre chequearse para evitar que haya algún tipo de problema. En las personas ya de edad, o en los niños, se recomienda que cuando tenga una faringoamigdalitis sea llevado a su médico, sea tratado adecuadamente para evitar las lesiones reumáticas de las válvulas cardíacas.
Y en las personas de edad también, el hábito, ¿verdad?, de comer bajo de grasa, tiene mucha importancia porque esto contribuye también a la esclerocalcificación de las válvulas. De tal manera que si tiene alguna patología o alguna enfermedad que pueda condicionar, como es la hipertensión arterial, tratar de detectarla a tiempo, manejarla adecuadamente y exponerse lo menos posible a efectos de sustancias tóxicas. En una ocasión había unos medicamentos que se usaban para bajar de peso y de alguna manera causaban daño a las válvulas cardíacas y producían insuficiencias valvulares. Eso se sacó del mercado y realmente se busca que usted no se exponga a sustancias tóxicas, como el uso de tabaco, por ejemplo. Claro. Y en ese mismo sentido, a la pregunta de Liz, ¿qué recomendación hacerle a las madres, a los padres, cuando la criatura acaba de nacer, en el primer mes, segundo mes? ¿Qué debería observar? Sí. Bueno, lo primero es observar si ese niño se fatiga alimentándose, si le dan gripes muy frecuentes, si se pone morado en algún momento, después que ya tenga un tiempo de nacido, al llorar, es muy llamativo. Hay niños que lo pueden hacer por algún otro fenómeno, pero llevarlo a su médico y hacer las famosas consultas de niños sanos, que son muy importantes también para detectar a tiempo cualquier patología. Eso es clave, eso es clave. No es posible que tú encuentres un paciente que tenga el corazón del lado derecho, que no es normal, a los 50 y tantos años. No, a es los posible. 50 y tantos años. Wow. Incluso yo detecté uno en una joven que ya está embarazada. Muy fuerte. Muchísimas gracias, doctor Ángel González Medina, por este programa tan interesante que nos ha traído en el día de hoy aquí a Cátedra Médica. Queremos recordarle, antes de irnos, a la gente que nos escucha, que pueden hacer sus citas con el doctor Ángel González Medina a los teléfonos 809-541-0455 y al 829-642-4473. Allí lo pueden encontrar en el Centro de Medicina Avanzada Dr. Abel González. Muchísimas gracias, doctor, por acompañarnos en el día de hoy. Bueno, las gracias a ustedes por su papel, ¿verdad? Sin sus preguntas y su forma de escudriñar también contribuyen a que esto pueda llegar a la población y orientar a toda la población dominicana. Es el objetivo principal de este espacio. Será hasta mañana cuando nos reencontremos en Cátedra Médica. 10:30 de la mañana es la cita por Rumba 98.5 FM.